สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับในวันนี้เราก็กลับกันมาอยู่ในเกม Baldur 3 กันอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งในครั้งนี้จะเป็นพาร์ทที่28กันแล้วนะคะโดยเดี๋ยวในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจลงเตรียมที่ชื่อว่า Last Light In กันค่ะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะจัดไปเดี๋ยวก่อนนะขอช็อตเรสสักครั้งหนึ่งก่อนค่ะเห็นเลือดแล้วใจไม่ดีเห็นเลือดแล้วใจไม่ดีโอ้มีของให้หยิบได้ด้วยเหรอโอ้หยิบได้เหรอฮะไอ้นี่ Last night's best bargain right here. Creature. Swear its eyes are following me. Trap this potion Mantis Welcome to our humble. Wait, are you Karlak? A lot of us were in Avernus. We saw you fighting. You were so good. เป็นแฟนของคาแลกเหรอ Yeah, I guess I was. I mean, you should avoid fighting for devils if you can. But if you can't, it helps to have a good right hook. I saw you lay out a Moor demon in 2 hits. Bam, bam. We were all like, whoa! How'd you learn to fight like that? Had to. Life didn't pull any punches. It was up to me to learn to take a hit and deal one back. I've been tossed around a lot too. I want to learn how to fight back too. ไม่อยาก From เป็น the พ่อ look ค้า of เหรอ things, you've got your wits about you. A clever mind and a bit of style will take you a long way. Fight with those, and you may find you never need to use your fists at all. In that case, want to buy a lucky ring I found? ยังพยายามขายอยู่ Nice try, Shorty. Keep it up, though, and you'll be scamming with the greats in no time. It is, isn't it? Hope he makes it out of this mess with his wits in one piece. I'd like to see him set up in a proper home in the city. Every kid deserves that. Don't be shy. Check it out. We've gone legitimate, and Mole put me in charge. What do you need? โอเคมีของดีๆสำหรับลูกค้าคนพิเศษไหมคะ I'm not supposed to mention it to anyone, but I do have something pretty special in stock. A key. What does it look like? What does it open? What treasures await behind its lock? That's for one lucky buyer to find out. Mole gave it to me and said I shouldn't let it go to just any old jackaday. เราก็จะมาหลอกเอาจากเขาเหมือนกันนะคะ persuade เขากันดีกว่าขอฟรีๆเชดโอ้โหแต่เราน่าจะได้อยู่แล้วแหละเบิ้ลมาขนาดนี้แล้วถ้าไม่ได้ก็แปลก I mean, maybe. เหมือนเดิมยังไม่แอบแล้วกันเพราะมันแค่6โอเคเหลือเฟือค่ะ But she put me in charge of the shop. I thought... Never mind. Here. You can have it then. Premium trinkets and doodahs. ตกลงมันคือกุญแจของอะไรวะแล้วเราก็ไปหลอกเอาเขามานะคะเนี่ย Welcome back. Are you looking for something in particular? ฮะ I'm alive, ain't I? What's not to like? พวกผู้ใหญ่ไปไหนกันหมดไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ Pleasure doing business with you. โอเค Last night's หลัง best จากที่ไปหลอกตบ bargain right here. กุญแจมาฟรีละ We need to talk. Celebrate when Ketheric's dead. Thought you'd be 10 yards tall the way Zevlor spoke of you.
Ceres, Scout. Seems we missed one another at the Grove, but the others told me how you helped us. มี A หน้า pity. You pulled them from one death trap only for me to land them in this one. เกิดอะไรขึ้น Gone. And more than half the others with him. ฮะ ตายกันไปครึ่งหนึงเลยเหรอ Out in the cursed lands. Cultists of this absolute. Several froze. Begged us to surrender. But they were toying with us. Making examples. And we'd had enough of taking it. Those of us who cut free just kept running till we found this place. The others... Maybe the cult got them. Maybe the curse. อยากรู้ว่ามาทำอะไรที่นี่ไม่ได้ไปบัลเดอร์เกตกันเหรอ This army of the Absolute is growing and flowing towards Moonrise. There's worse than goblins on the roads now. I thought we might pass unnoticed along the fringes of this place, escape the owlbear by hiding in its shadow, so to speak. You can see exactly how well that went. Prison's the best I can hope for the ones we left behind. Zevlor seemed to think the cult wanted us alive. I almost hope he never found out why. Don't be shy. Have a gander at the finest stock. Dried doing the cold เมื่อกี้เขาเรียกเราไปคุยใช่ไหม The Absolute's What's up with closed. ไฮฮาร์เปอร์ว่ะ Please, be welcome. Have a drink. My gods. ยังคงแฟนเกอร์ต่อไป To your very good health. มีให้ดมด้วยว่ะ อันนี้มีแบบ เลือกอันนี้ดีกว่าไหนๆเราก็มีคาแลกมาด้วยละ ต้องบอกให้เขาว่าอย่าได้แปลกใจ เพราะว่าคาแลกเป็นแฟนเกิร์ลของเขานะคะ Yeah. I mean, it's an โอ้โห honor, milady. I will gladly Hey, drink Mother. to your health as well, Garlac. มันมีเนี่ย มีชวนให้น่าสงสัยยิ่งนัก You perceive a faint hint of cloth grass, a herb that is said to elicit the truth. Jahira smiles at you knowingly. อ้า It ว doesn't spoil the taste, if that's what you're wondering. เขาไม่เชื่อเรา แต่ว่าเรามั่นใจในตัวเองค่ะว่าเราไม่มีอะไรที่ทำให้เขากังวลใจแน่นอน เพราะงั้นเราต้องโชว์ความแมนๆทั้งที่เป็นหญิง ดื่มไวน์เข้าไปซะ มา Bottoms up. เอา disapprove กันทั้งนั้นเลยว่ะ มีแค่คาแรคที่ approve Well over a century old, and yet it hasn't lost a hint of flavor. Still not quite so sure about you, though. People tend to lose more than just flavor when illithids get their hands on them. I speak from experience. There's an air about you. Something alien. Answer me true and do not lie. The parasite is changing you, isn't it? ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ Just answer the question. โอเคมาตอบไปตรงๆนี่แหละว่าเขาให้พลังกับเรา Look around you. Good men, good women. Stranded here, 2 feet in the grave. If we're to survive, I have no choice but to trust you. Can I? ในตอนแรกบอกว่าเรามาได้จังหวะเวลาพอดีเหมือนเทพส่งมาอะไรเงี้ย That was a public display of hope. Despite private reservations. I have every reason to be cautious. I've traced people like you. People with parasites in their brains. All the way here from Baldur's Gate. The cult of the Absolute is spreading through the city. Quietly, quickly, and with unsettling deliberation. We tracked them to this ancient village, only to be faced with a man we killed and buried over a century ago. ใคร General Gadrick Thorn. Remember that name. He's the leader of the Absolutists. He was a Sharan once. Took to building an army of dark justiciars beneath this very village.
Alongside the local druids, we made it our business to see him deposed, dead and buried. But he's returned. Not only does General Ketherick Thorn live again, it seems he is no longer mortal. He has become, in fact, invincible. We met him on the road here, commanding an army of the Absolute, intent on destroying Baldur's Gate. I put an arrow through his eye myself, only to watch him pluck it out like a splinter. He healed right in front of me and chased us into the shadows. Things looked hopeless, but experience has taught me that no matter how bleak things look, there's always hope. You are that hope. ต้องการใช้งานเราสินะ เราจะเบ่งต่อไปไหม ก็แปลกใจเหมือนกันที่คนมักจะมองเราแล้วมองว่าเป็นความหวังนะคะ น่าจะเป็นแบบประเภทที่ใช้งานง่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า The light is rather dim out here in the Shadowlands. The point remains. Protected by your artifact, you can infiltrate his forces at Moonrise Towers, posing as a true soul. Find out what it is that makes him invincible, so we can strip him of his advantage. Once Ketherick is without his shield, the sword, together we assault his tower and put a final end to this blight. เนี่ยเราทำงานหนักอยู่ฝ่ายเดียวเลย You're the only one who can get inside the towers. You were born for this mission. Or made for it, rather. Besides, you need this. You need to heal yourself of your infection. Any cure starts with understanding the disease. Whatever magic Ketherick's using to control these tadpoles, it must be at Moonrise. Until then, we keep drinking wine when we meet. โอ้โห ต้องดื่มตลอดเลยเหรอ You're not our only secret weapon. Isobel, a faithful cleric of Selûne, and a light in the darkness. She cast the moon shield around the inn. It's the only reason we're still alive. She's upstairs in her chambers. Tell her I sent you, and she'll see you through the shadows safely. Shadow Heart ไม่น่าชอบ แมวชื่อ His Majesty เรามี Speak with Animal อยู่ trinkets and doodah. His Majesty อยู่ไหนเอ่ย Last night's best bargains right ฮัลโหล here. His Majesty หายเฮ้ยเดี๋ยวนะลาฟาเอลกับโม เล่นหมากรุกกันเหรอคะ Your move, Maul. You trapped me? I didn't even want to take this one. Kalimshan rules, dear. The first piece touched is the first piece moved. That's garbage. No matter where the night goes, I'm gonna lose it. Then make the sacrifice useful. Guard your Mistra, or come for my Cyric. What's going on here? Look who made it. For once, I saved your butt out there, didn't I? We're square now, Chief. Say, โอเค do you play lance ball by any chance? It's my first time playing. โห เราก็ไม่มีความรู้แฮะ ข้อ 2 นี่ชัดเจนมาก เป็นเดวิล เอาอันนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่า Insight เราเฟล เราไม่น่าจะรู้วิธีการที่ถูกต้องนะ ก็เลยคิดว่าน่าต้องแบบแอบอันนี้ดีกว่า มา มี Cat Grace จัดไป ไม่น่ายากเกินไปฮะโอ้โหโทษที sorry ไม่ได้ตั้งใจ ลาฟาเอลยังมองหน้าเฉย How's that for Kalimshan rules? Brava. Lovely work.
I see I was right to make you the offer I did. เขาก็ทำสัญญา You กับปี will ศาจเหรอ consider it, won't you? What a lovely specimen she is. A blushing apple begging to be plucked. Please let me smack this creep. She cheated, of course, but that's half her charm. อีกครึ่งหนึ่งคืออะไร My favorite kind, ambition. But don't you worry about Moll. It goes without saying she still has the unconditional freedom to choose the only option she has left. Now, let's talk about you. I sense there's something you want to ask me. I do. I have a proposal for you. A proposal? If you're hoping to taste my blood, little vampling, think again. It burns hotter than wyvern whiskey. This is serious business. Devil. A long time ago, someone carved some runes into my back. I'd rather like to know what they say. คาสดอร์สินะ อยากรู้เหมือนกัน You haven't told them. And you've kept your clothes on this whole time. How unlike you. Why not let them see? Don't be shy. จะให้มาแก้ผ้ากันตรงนี้เหรอ โอ้โห God damn it. Don't worry. I'm motivated to help you. Scars often tell such wonderful stories. I think yours might be truly exquisite. I'll see you soon. อ้าว Well, now you know. แล้วเขาก็ไม่ดูให้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะเนี่ย ปล่อยให้ยืนแก้ผ้ากลางลงเตรียมเฉย Perhaps I should have. I'm not exactly used to asking for help and being met with, well, help. What's done is done, so how about we stop talking about it and just get on with things? Although I should probably get dressed first. ฮะ Premium trinkets and doodahs. ไปซะละ อินสปายอีกละนี่ไง His Majesty I have something to ask. Hiss! I say hiss! ฮะ This is my territory, and you're in it. หัวขิงแค่อยากจะมองใกล้ๆเท่านั้นแหละ I'll allow it. แอสเตเรียนนี่ก็ชอบสัตว์แฮะอันล่างก็ดี Good of you to notice. For my part, I have noticed the cleric is a liar. Huh? She promised me a bit of milk. Do you see any milk, do you? โอ้โห Nor do I. Disgraceful. จำได้แม่นมากเลย มาที่นี่ได้ไง I คะ slinked, of course. You've had enough. Now go. Quickly. Yes. แอสเตเรียนชอบแมวอ่ะ They gathered an entire army. บาคัส Was one lost soul? Ah, you found your way. Good. มาทำอะไรที่นี่ I thought I'd scout ahead, check for any nasty surprises, of which I found a great deal. เจออะไรบ้าง Shades, death, harpers, flaming fist, and this, of course, and the makings of an alchemist's workbench. Ingredients, too. There's a recipe I'm trying to replicate. Something that might help you. That is, if you're still going to help Wulbren and the others.
อ้าวแน่นอน In that case, you'll be very pleased to learn what I have in store for you. ฟรีไหม A new type of smoke powder. อู้ All the bang and boom of the original, but with an extra surprise. I call it the Brilliant Retort. You'll need it if you're going to survive this cursed place. You'll need it if you're going to get into Moonrise Towers and help the deep gnomes taken prisoner there. You'll need it if you're going to save Wulbrin. They didn't get trapped. They were kidnapped. Taken against their will by those cultists. If I ever get my hands on one of them... Well... With you on the job, perhaps I won't have to find out. I'll do my part according to my talents. And you, I hope, will do yours. The Brilliant Retort will aid you. Thus, I will make it. โอเคทำอะไรได้ Let's not ruin the surprise. You do whatever it is you do. Some of us are counting on you. ฮะไม่ต้องให้ช่วยทำด้วยเหรอฮะ What now? I'm sure you would. บาคัสล็อกอยากอ่านอ่ะโอเค Now, if you're done rifling through my things... ยัง What now? No! And pestering the craftsman won't speed things up. โอเคมีใครคุยอีกไหมอันนี้น่าสนใจน่าจะเป็นสูตรของ Greater Healing Potion Last night's best bargains right here. นะไปไม่ได้เลยเข้าเมืองไม่ได้มีโทรเฮาส์ Savor our victory over the ฟิล driver. ลี่ I'll celebrate when Catherine. อันนี้โม Nice strategy back there. If we put our heads together, I bet you and me could make a tidy stack of coin in Baldur's Gate. But Raphael's offered me a partnership already, and it seems like a sweeter deal than throwing my lot in with you. No, kid. No. เราจะแนะนำเขายังไงดีคะเนี่ยเราควรจะ sorcerer กับ persuasion เลยไหมว่าไง You aren't joking. I kind of believe him more now than I did a minute ago. เอ้ายิ่งสนใจเข้าไปอีกเขาออฟเฟอร์อะไรให้ Protection for me and my kids, that's all. Her smile is broad, her eyes twinkling, her face the very picture of innocence. She's clearly lying. But I haven't accepted nothing yet. Sounds like you're in deeper than I am. เราก็ไม่ได้อินขนาดนั้นเขาให้อะไรกันแน่20ว่ะโอ้โหดีที่ใช้เฟรนด์อยากรู้ค่ะขอเผือกหน่อย What I said! That he'd get me and my gang safely to Baldur's Gate. แค่นั้นเองเหรอ And also, when we get there, I'd be head of the Thieves Guild. อยากเป็นขนาดนั้นเลยI don't know, devil stuff. What matters is I can keep my kids safe. Everyone else has let them down, but I won't. Look, you saved us. Not knocking that. But after you left, Zevlor lost his nerve. Gave up the fight. I won't. Now there's no grove, no coin, no one taking us to the city. I'm not letting my crew get eaten by shadows. Maybe I'll make a deal, maybe I won't. But it'll be my choice, not the devil's, and not yours. โอเคเขาก็พูดถูกอะนะคะว่าแบบมันก็จะเป็น
ทางเลือกของเขาเองอะนะ Perimeter's clear, Mom. Good. You'll leave soon? We don't want any I like surprises. One of the worst things about getting old. Watching kids make the same exact mistakes you made. And knowing there's absolutely nothing you can say to change their mind. เคยผ่านมาก่อนสินะ Then again, Mol's a hell of a lot smarter than I was at that age. Maybe she'll figure it out. โอเค True enough. She'll go far in the city. We've just got to get her there safely. อันนี้แอสเตอเรียนจัดการสิแค่10 เองล็อกบุ๊กอันนี้ใส่ผ้าคลุมให้ด้วยโอ้ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะดูทรงละเดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนอันนี้อูมิไอเดอร์โลแลนด์ทำไมอยู่คนเดียวคะ There's another bottle of Arabellan Dry back there. Put it on the bar, then piss off and leave me alone. Jahira said we should serve drinks, but that we shouldn't serve drunks. Jahira didn't save your ragged little tail from the cultists. I did. เอาไงIt's you. Don't you get tired of telling people how to live their lives? ก็ไม่นะ If you're here to save the day again, you're a little late this time. Oh, sod off! I'm only here because you helped me and my family. I was ready to cut and run back at the Grove, but you had other ideas. Carl and Leo are taken in by your crap. You convinced them to play hero, and now they're gone. Dead for all I know. Or in the cult's tower with the others who were taken. แล้วก็ไม่ไปช่วยเขาเลย They're my responsibility. เอ้าพอจะไปช่วยก็ไม่ยอมอีก You go save the world. Or your own arse. Or whatever it is you do. I'll fix this. เอ้าI tried telling Mr. Rowland that he'd had enough too. He didn't like it then either. If this is about Rowland, go away! He called me a ragged little devil! Oh. Then he should say sorry. All I did was tell him he shouldn't drink anymore. It was for his own good. He can barely stand up straight. Yeah. He did save us after all. Anyway, it's his loss. หมายความว่าไงฮึ I found this book. Old, dusty, full of strange lettering. Pretty sure it's magic. I was gonna give it to Roland so he could learn new spells, you know? Beats drinking till he forgets the ones he knows. ขอได้ไหม It's for Roland. อ้าวเอามาให้เราดีกว่าเป็นคนหน้าด้านๆที่แย่งของชาวบ้านนะคะเนี่ยโอเค Guess you can have it then. I don't care. Anyway, I'm sick of talking. You can go now. Bye-bye. The way of the wanderer ให้ดู อ้าวมีครอน This place is awesome. There's so much stuff. แต่พ่อแม่พวกเขาไม่อยู่กันเลยนะคะเนี่ย That might be worth a look. อ้าว
มีอะไรอยู่ข้างในสายโคดา If you เม have an จ alternative in mind, I missed that! Awesome! อ้าวแสดงว่าเขาต้องลื้อค้นของไปแล้วไงคะเนี่ยแต่พลาดตรงนั้นไปฮะของคนที่เคยมาที่นี่ก่อนหน้าฮะอันนี้อิโซเบลอยู่ข้างบนยังมีจุดไม่สำรวจอีกเพียบเลยเดี๋ยวดูตรงนี้ให้รอบๆกันก่อนมีข้างล่างด้วยนะคะเดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่างกันก่อนรายชื่อแขก See what this does. Drider doing the cult's work. The Absolute's claws have dug deep. บูแอนด์เฟรนด์ Death was surely a great blow to the cult. อันนี้น่าสนใจ Gathered an entire army. เพราะว่าบูเนี่ยเป็นชื่อของแฮมสเตอร์ของมินเซกที่เป็นตัวละครจากภาคก่อนนะคะโซนนี้นี่ก็กว้างขนาดนั้นเลย if ลื you อ have an alternative in mind, please do propose it. อ๋อ นี่ของฟอริกเดี๋ยวพาวิวมาคุยด้วยดีกว่านะ Last night's best bargains right here. เดี๋ยวลองลงมาดูข้างล่างกันก่อน Hello Don't be shy. Have a gander at the finest stock. โอ้ข้างล่างมันลงไปชั้นล่างเลยลือมีอะไรให้เก็บไหมเหมือนจะมีของให้เก็บ How delicious. Simple. ฮะโอเคโพชั่นอันนี้มีอะไรข้างในไหมไม่น่าจะมีอะไรข้างในมั้งคะ Over there. หลักฐาน Well, hello. ขอหนังสือ Let's move. ส่วนกุญแจเดี๋ยวเก็บเอง Best be on my way. ฝั่งนี้ล่ะ มีอะไรไหม Something over นั่น there. เฮลโลสุดแล้วเหรอไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดเราถูกจับเราก็ อาจจะหนีจากตรงนี้หรือเปล่า Premium trinkets and doodads. Don't even know if he'll ever recover. We're called to join the fight against anyone. And with the true soul, Hello. Patrols report more activity among the cultists, Mom. Preparing to march, I wager. Seems that way. I should speak up. มีอะไรไหม Shadows lurking. Light to inside. Look. ฮะ อะไรเฮลโลทำอะไรกันอยู่คะเป็นฮาร์เปอร์กันทั้งหมดเลย งานศพหรือเปล่า We lost a good one today. Jonas. He was as green as they come. Poor kid. You made it through the dark. Lucky you. Not everyone does. We lost one today. Jonas. He was a good harper. A good friend. แค่นี้เองเหรอ He was joking this morning. Jonas, I mean. อ้าว คนนี้มีให้คุยได้ He was always joking. He said it was good for morale, but he just liked seeing people laugh. He was a good harper. A good friend. แล้วอย่างไร
I hope so. They're all I have to give. Thank you. You're a good person. ฮะ อินสปายเฉยเลย Shadow Heart ชอบ Tragic Love เหรอคะ อย่านะ ฝั่งนู้นล่ะ Burning through our oil, but she'll just Hello What's that? Have a gander at the มี finest. ของอีกแล้ว What I won't do is send any more of our people into the curse. ฮะ มีอะไรกันอีกไหม มาหลบทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ Please, I just want to be alone. ชื่อคุณนะ It's Dennis. He's gone. Cultists. It was so dark. I didn't realize until the children started screaming. They rounded us up, cut us up, said they were taking whoever could still walk to Moonrise Towers. I managed to get away. But my love, Dennis. Martin Dor, Roshan. ฟังไม่ออกค่ะ I've always been good at running. วิ่งหนีเก่งนี่เอง Unlike Dennis, I didn't realize one day our lives would depend on it. I just wish I could have said goodbye. ก็อาจจะยังอยู่ก็ได้นะ Do you really think so? By the gods, I hope you're right. I wish I hadn't let go of him. โอเค จะพยายามตามหาให้แต่ไม่สัญญาอะไรนะ It's hard to imagine him making it after everything that happened. But if you find him, it would mean the world to me. โอเคค่ะ รอดมาเพราะวิ่งหนีเก่ง ข้างบนนี้ อันนี้กับดักทำไมถึงมีกับดักมาวางอยู่ตรงนี้ ยิ่งห้าเหมือนยิ่งยุแอบไปส่องหน่อยได้ไหม Turn back หรือมันเป็นทางออกไปข้างนอกละ Cursed to put my hands on everything. อ๋อ มีอะไรอยู่ข้างในหรืออ้าว เข้ามาปุ๊บก็โหเละเทะ ไม่ได้ในนี้เขาไม่ยอมค่ะ โอ้รุนแรงรุนแรง แสดงว่าในนั้นแรงมาก ในบ้านหลังนี้นี่น่าจะแบบมีอาถรรพ์อะไรบางอย่างอยู่เดี๋ยวต้องหาวิธีให้แบบเดินเล่นได้ก่อนมันจะได้เหรอวะแค่นี้ก็หาเรื่องเจ็บตัวแล้วค่ะยอดไปเลยข้างบนเราจะขึ้นไปข้างบนต้องทางนี้มีอะไรให้เก็บไหมโอ้โหแอสเตอเรียนทำงานสิ Keep a blade close. A crooked
โอ้ heavy armor ว่ะตรงนี้ก็มีกับดักNo time to rest. What now? Shouldn't have wished to live in more interesting times. มันคืออะไร How much farther can I go? The gate was my hunting ground. I might be responsible for some of these. ฮะอ๋อหลุมศพเราก็มาแอบดูหลุมศพชาวบ้านเขาเล่นนะคะเนี่ยลองลงไปดูกันหน่อยแล้วกันค่ะอะไรเหรอเดี๋ยวใจล่มมันคืออะไรไม่มีอะไรกลับเข้ามาค่ะเฮ้ยหรือว่ากลับแล้วใจล่มรีบเป็นจังเว้ยไม่มีอะไรแล้วนะโอเคอันนี้ยังไปไม่ได้ตรงนี้ดูแล้วข้างบนนี้ดูแล้วงั้นเดี๋ยวขึ้นไปชั้น2กันไม่สิเดี๋ยวต้องไปพาวิวมาก่อนไงน้องโอแบร์อยู่ดีมีสุขไหม Very delicious, but I will not bite you. เรากลิ่นหอมมากเลยเนี่ย Nice here. The caves smell like rotting meat. Goblin cat smells like goblins. น่ารัก More. กำลังคิดว่าเปลี่ยนเอาแอสเตเลียนออกก่อน So, the untouchable Karlach is untouchable no more. I shake her hand, but she can still snap me in two, so probably safest to skip it. Okay. Oh, darling, I'm hurt. I thought we had something special. เอาหน่าเดี๋ยวลองให้ I วิว guess มา I'll ชั่วคราว spend my evenings lounging here while you do all the hard work. It sounds awful. เราน่าต้องเอา Shadow Heart มาด้วยอยู่แล้วค่ะ Poor Karlach. She can finally seek out the touch of another, only to be told she might not have much time left. มีเรื่องมาอัปเดตกันได้ Difficult to say. A fellow servant of the Night Singer would surely be an ally to me under most circumstances. But something doesn't add up. I'll need to see where his allegiances truly lie. Very serious of you. But go ahead. ฮะ มีข้อ2ออกมา Distance of Late ทำไมถึงห่างกันไปล่ะ I won't pretend that I don't know what you mean. Ever since we entered the Shadow Curse, I felt like something's calling to me. Some purpose that I need to find. Give me some time. If I can figure out whatever it is that I need to do, well, then there should be more time for us. โอเค
I need a moment for the two of เจอ us. เลเซล If death is soon to take Karlak, she should make every moment as rich as the last. Fight viciously, roar loudly, step boldly. She must make herself known. Soldier? เป็นไงบ้าง Like I got something back. Something I've wanted for a really long time. When I touched you, I felt like a real person. My heart was racing, but I didn't hurt you. I don't have to be afraid of myself anymore. I don't have to hold back. Not sure the world's ready for unleashed Karlak, but it's getting it anyway. Thanks to Dammon. Thanks to you. Thanks to fate. ยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะ Me too, soldier. Gods, me too. For every knock we take, I feel like I get a little treat just to keep me going. ทำไรต่อ Touch everything. Touch everyone that'll let me. Shake hands, dance a waltz, maybe even kiss a face or two if I find a good candidate. The world's my funhouse. Ugh, I don't want to think about that now. Misery always overstays its welcome, and joy leaves too soon. I'll cry later, but not now. โอเควิวอยู่ไหนคะโอ้มาอยู่กันสักไกล I know well the pain of seeing your life's hourglass running empty. Grasping at any means of slowing the grains as they slip inexorably through your fingers. Karlak's fate may be ordained, but her actions are not. She will make each breath count. You can be sure of that. ว่าไงวิว A blushing apple begging to be plucked. Raphael's angling for the girl's soul. She's stubborn, yes. Bold as a lamb cavorting in a lion's den. But as ambitious as she is, Mole's no fool. One way or another, she'll see there's no winning Raphael's game, and she'll walk away. ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ Then Raphael collects another trophy, and Mole sells her independence to the hells. You've seen what happens when a bound soul reaches for freedom. I can't imagine what cruel penance Mole would pay if she were ever to resist that fell bastard. มา That's the spirit. ทีนี้เดี๋ยวขอปรับของให้วิวก่อนวิวใส่ไลท์อาร์เมอร์อยู่น่าจะใส่มีเดียมอาร์เมอร์ได้นะคะแต่ว่าไลท์น่าจะดีกว่าเพราะว่าเด็กเขาสูงเราใส่อันนี้ไปให้ใช่ไหมนี่วิวใส่ Defender of the people. ประมาณนี้นะคะเอาไปใส่ก่อนชั่วคราวค่ะโอเค No one stopped me yet. มกลับไปตรงนั้นกันโอเคพามาคุยกับฟอริกกันนะคะ She doesn't care. Don't be shy. Have a gander at the finest stock. เฮลโล Focus isn't stopping the cult. I suspect she'd sacrifice anyone to achieve that. ไง He still won't speak. Just keeps going with the bloody song. Nothing of use on his person. His original writ of duty, signed by Eltan himself. Fella must be one of the very first Flaming Fist. He must know something. Let's not give up on him yet. Floric. Hells. I know that voice. Wyll? In Timora's name, what happened to you? The hells have had their vengeance, and I doubt they are done with me. Ye gods. Fate has no shortage of troubles to burden us with. We believe the cultists have taken your father to Moonrise Towers. I don't suppose you found a way in? Not yet. I trust you will do everything you can to free the Duke. But in case you don't find a way, I'll be heading to Baldur's Gate to seek reinforcements. The Council sent a carrier pigeon with news that the city has been dealing with absolutist attacks.
The Steel Watch is holding strong. I'll request that Lord Gortash send some of them to aid in the fight against Moonrise. The curse won't harm them. Holy shit. That's my old boss. The guy who sold me to Zariel. Oh. Gortash, as in Enver Gortash. Last I knew, he was a minor player in city affairs. A lot's changed since you left Baldur's Gate, Wyll. Gortash has gained considerable influence since then. อะไรคือ Steel Watch The Steel Watch are the future of warfare. Gondian automatons that can be sent into battle without risking any lives, except those of our enemies. Lord Gortash had only completed work on the prototypes before Ravengard and I left for Elturel, but even they were formidable. With the Steel Watch at our backs, we can storm the tower whatever Ketheric throws at us, I'm sure of it. I'll do my best, but there's every chance I'll fall to the curse or the cult before I reach the city. Don't count on me and assume no aid is coming. Work with Jagira. That Harper's mind is as sharp as her blade. Follow her guidance. Farewell. ฮะ We'll meet แค่ again, นี้เองเหรอ God's willing. มีเรื่องต้องอยากคุยตั้งเยอะ Shy? Have a gander at the อย่าเพิ่ง Journey back to Baldur's Gate won't be easier, but your task here is harder still. Timora be with you. ฮะแทบไม่ได้คุยอะไรเลยลุงนี้น่าจะเลือกออปชั่นอื่นดีกว่าค่ะ So Gortash is a lord now. I'd like to clap eyes on this steel watch of his. You already know the story. I was Gortash's bodyguard, loyal as they come, when he made the deal with Zariel. She got a test subject for her infernal engine. I never found out what he got. This is the kind of man who gets a title. Authority. Makes me sick. นี่ The city. Baldur's Gate. Home. I can almost taste it, you know. Not even Gortash can spoil that. เขามีความหลังกันว่ะฟอริกไม่ยอมคุยกับเราแล้วอะเศร้าใจจัง If you're poking around this god's forsaken place, you must have someone in Moonrise too. Hope you find them. ไม่มีอะไรอะเหรอร้องเพลงอยู่เรื่อยๆเว้ย Heard you're meant to be heading toward the towers. มา I'm not as hopeful as Floric. For my money, we're better off strategizing without him. แล้วเขาทำอะไร Flame color. That's your name, isn't it? Art color? I'm Fistular. ชาเนียวชื่อของเฟย์เด็กคนนั้นนี่ We need you, sir. One of our own's been taken, a Grand Duke. You might know something that could help us bring him back. We found him out in the shadows, just wandering. Nothing survives out there for long. Don't know how he made it, or where he came from. This is no physical ailment. It is a spiritual malaise. The man's mind has been gripped by the Shadowfell, yet it has not broken. นี่ไงเทเนียล Really? Could you bring him here? You'd be glad of the help, wouldn't you, sir? ต้องพามานี่อ่ะ You hear me, don't you, sir? You might not be able to answer, but you hear me. A century locked inside a Sharan curse will do things to a man. But you're not alone, sir. We're here with you. And I'm sure you've got relations, maybe some long-lived friends even who want to be seeing you. No, not till I met Art anyway. It seems to be all he remembers. ตรวจสอบยัง This was in his pocket. He doesn't seem to have any reaction to it now, but he held on to it for 100 years anyway. เราเอามาเฉยเลย Thank you. Some parchment there. Looks official.
เป็นเควสไซนี่โฮมแฟมิลี่ด้วยค่ะแสดงว่ามีคนอื่นด้วยสินะคำสั่งจากแกรนด์ดุ๊กเอลทานต้องไปดู House of Healing นะเขาเป็นฝั่งเซลูนเนาะแต่ก็มีชาลานด้วยนี่Wonder what he found. Is anyone keeping an eye on those children from Elturel? เดี๋ยวต้องพาเฮาซินมาใช่ไหมเนี่ย Best bargains right here. Take a moment, Brad. Savor our victory over the glider. of Catholic home to send of child. Not before. We're still alive, Brad. There's always a first time. You don't want any surprises. Yes, Mom. Last night's best bargain right here. เรากินโพชั่นหน่อยแล้วกันอีกหน่อยประมาณเนี้ยนะโอเคเหลือตรงไหนอีกเหลือข้างบนใช่ไหมเควสตรงนี้มีหลายจุดเพิ่มขึ้นมาแล้ว House of Healing อยู่ตรงนี้อันนี้ Troll House Raining Moon Moonlight Tower พวก Thief Link อยู่นี่โอเค Take a moment, Brad. มีอะไรอีกไหม Isobel's in her room upstairs. She'll be expecting you. โอเค Still alive, Brad. That's worth a cheer at the very least. ตามเควสเขาไปก่อนนะคะ คนที่เราช่วยนี่ใช่ไหม I'll be honest. Didn't think we stood a chance. Not till you came along. แค่เนี้ยนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ Isobel โอ้ไดอารี่ของ Isobel โอ้โหแสงส่องสว่างสุดๆค่ะทำพิธีกรรมอยู่เนี้ยเลยขอดูไดอารี่หน่อยเกิดอะไรขึ้นก่อนจะคุยต้องปล้นให้เรียบร้อยก่อน Trigger Chase หนักเกินอีกแล้วโอเคเขาว่าไงว่ากัน Hello How are you เสริมพลังให้กับบาเลียI didn't realize I had an audience. The true soul who's going to save us all. I'm Isobel. Pleased to meet you. รู้ได้ไงว่าจะช่วย We've been waiting, hoping against hope, for someone like you. Free from the Absolute's influence, yet able to walk among cultists. It's almost too good to be true. But I'd be a poor cleric indeed not to avail of a blessing when I see one. Let me guess. Jaheira sent you to beg a protection spell off her favorite cleric. ใช่แล้ว
คือยังไงทุกคนก็จะได้รับพลังป้องกัน The blessing falls uneasily over your tainted body. You can't help but dream. To kill her would destroy all of last light. You yearn for it so deeply. ใจล่ม Perfect. It'll make you immune to the lesser effects of the shadow curse, which will get you closer to the towers. It won't be enough to protect you against the areas of utter darkness, though, where the curse is strongest. This lantern should, though. เขาก็มีเหมือนกันหรือว่าอันที่เราเอามาว่ะอันที่เราเอามาแง่เลยมีอะไรที่ควรรู้อีกไหม Ketherick is a frightening man, but you have something he doesn't. Allies worth having. แน่ใจ While you're busy in the towers, I'll be sure to. Wait. Do you hear that? Something's wrong. เกิดอะไรขึ้นอีกเอาHello, Isobel. มาจากไหนล่ะคุณ Marcus, is that you? What's happened to you? I've been blessed. You can be too. Come with me, and you can hear all about it from Ketherick himself. ฮะถูกส่งมาจากฝั่งแอบโซลูทค่ะรู้จักคนคนนี้ไหม He's a flaming fist. Or was. Came with the others when we created this haven. And I thank you for your hospitality. True soul, my instructions are clear. Take the girl to Ketherick alive. เราแอบดูได้ไหมจะเป็นไปได้ปะวะโอ้โหอย่างยากตรงไหนยากแค่6ผ่านอยู่แล้ว A haunting face swims into your mind's eye, its instructions vivid in your mind. Nothing is more important than bringing the girl alive. What's going on? If you have something to say, say it. อ่ะบอกไปตรงๆเลยแล้วกันว่าเขาจะมาพาตัวไป Pathetic. The Absolute sees all. Your treachery will be punished. The Absolute. Of course. You can't believe them, Marcus. Ketherick will never give you whatever it is you've been promised. He already has. ไอ้ปีกเนี่ยนะ Time to go, Isobel. กูบอกนะเรียกพวกมาด้วยโอ้แม่มไม่ได้พักมาก่อนด้วยโมสวยนี่เอ้าโดนหิ้วไปละWhen Isobel died, the whole sanctuary will be flooded with blood. A far finer future than her taken alive. ไอ้ยะโอ้โหอินสปายกันอีกแล้ว Enemy Surprise ทุกคนนี้อินสปายกันทั่วหน้าค่ะอันนี้วิวเปิดก่อนเหรอให้หันมาสนใจเราแล้วกันได้ไหมไม่ได้ว่ะอ่ะดูไว้ทำไมโดนไหมเนี่ย Might will prevail. โดนอยู่ประยิดปิดประยิดโอเค
Come along, Isobel. อย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเคพลังชีวิตเขาไม่เยอะเท่าไหร่โชคดีไปโอ้โหเขาวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้โหอุ้ยแรงอยู่เพราะเราหนักเกินไปเดี๋ยวนะก็ไม่แม่นอยู่ดีเข้า2 ดอกเอาอีกรอบเลยไหมมายัดเลยก็ได้โอเคค่ะต่อมาค่าแรกเป็นซี่ก่อนก็ปิดจ็อบได้ไหมโอ้โหมิสบ้าเอ้ยโอเคเหลือตรงนี้เรายังไปไม่ได้ฝั่งนี้อีกฝั่งนี้ด้วยโอ้แม่เจ้ามากันท่าโซนนี้ไว้ก่อนแย่ละแย่ละทุกคน You'll make excellent fertilizer. จะรอดกันใช่ไหมเนี่ยเขาจะรอดกันใช่ไหมเนี่ยโอ้เทิร์นอันเดดอยู่ฮะนับคอนเทคกิ้งดาเมจงั้นก็เดี๋ยวเบรสกันก่อนเหรอโอเคแล้วก็ฮิวนิดนึงฮิวคาแลกแล้วก็มาบล็อกตรงนี้ได้ไหมอุดช่องไว้ฮะนี่ก็หนีดีไวสมัยไหวเนี่ยมาโชว์พาวเวอร์หน่อยวิวโอ้โหยังมิสได้อีกน่าเกลียดมาก Time to push my luck again. You've made a grave mistake. โอ้ลืมโอ้ล้มเฉยเลยลืมไปว่ามีน้ำแข็งอยู่ทั้งที่แบบมันกระแทกหน้าขนาดนี้นะคะเนี่ยจริงๆเลยเราเฟนซี่สไตล์อีกรอบนึงโอเคมาอุดรูตรงนี้ไว้ก่อนยังรอดกันไหมเนี่ยโหโดดขึ้นมาอย่างเร็วทำไรต่อพี่เขา
ฮ้ยอย่าเพิ่งรีบออกไปเจอชาวบ้านเขาสิอันตรายโอ้โหนอนกันหมดเป็นไงกันบ้างเนี่ยยังไหวกันอยู่ใช่ไหมคะมูฟเมนต์ไม่พอไอ้ท่าแสงเนี่ยจะโดนเพื่อนเราด้วยไหมเนี่ยอันนี้ก็ได้มาโอเคมายังดีอยู่โอเคปลุกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนะทำไมไม่มีประโยชน์กันบ้างเลยเนี่ยนอนกันอย่างเดียวเลยพวกคุณวิ่งมาไม่ถึงงั้นเอาไอ้นี่ไปเอลดิทราชอยู่ตรงไหนกันอีกตรงนู้นโอ้เราเดินไม่ไหวSome blood. Incoming. ยิงอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคเหลือข้างล่างอีกตัวหนึ่งน่าจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วค่ะโหเจ๊จะไปบวกเหรอAI ยังไม่ฉลาดเท่าไหร่นะคะเนี่ยทาร์เก็ตไกลเกินไปอะค่ะโอเคเรายิงเลยได้ไหมไกลเกินอีก Coming through. ปิดจ็อบค่ะ Isobel, are you all right? I'm fine. อ้าวอิซาเบลหาย Marcus has been with us since the start. They've been tracking us this whole time. And that was no random attack. You were the target, Isobel. They know how important you are. But they don't know about you. Ketherick will strike again. We need you to strike first. Discover the source of his invulnerability. Make him mortal so we can make him bleed. Good luck. Okay, haha. We're in more danger than I knew. If something happens to me, everyone in this inn is dead. Like that. มาคัสบอกว่าแคทเธอริกต้องการจับเป็นทำไม Why does a man like him do anything? Power, spite, some kind of twisted personal morality. I can understand why he'd want me dead. Without me keeping the curse at bay, everyone in this inn, everyone intent on killing him, is dead too. As for why he'd want to take me alive, I don't know.
and I don't want to find out. Now that we have you, I hope I won't have to. มีให้เลือกด้วยว่าเราเบื่อที่จะฟังเรื่องแบบนั้นแล้วหรือเราชอบที่จะฟังเรื่องแบบนั้นนะคะโอเคแต่เราไม่เลือก For Ketherick will have none on you. End this. Oh. No one cares. No one but us. เกิดอะไรขึ้นกันอีกพวกคุณ Something good here, I hope. เป๊ะตุ้มเป๊ะค่ะมีของอะไรไหมเอาห้ามขโมยเขาอีกเหรอ I don't need any attention right now. เอาหมดสิ Just we're called to join the fight against มีอะไรบ้างลองหนได้น่าสนใจมีอาวุธของเขาอันนี้มีเดียมอาร์เมอร์น่าสนใจโอเคเหมือนจะหายหนักแล้วค่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันหน่อยเหมือนเด็กๆเขาพูดถึงโมกันอยู่ But we don't even know the way to Moonrise. That's why we should leave now. เขาคงอยากจะหาทางช่วยโมแง่เลยลงเตรียมอย่างเละอะ Yes, we wait. ไงพวกใจล่มๆนะ Mole would do the same for any of us. You know it. But how do we get into Moonrise? We can't fight those shadow things. We could. I beat up those harpies, and they're way scarier than shadows. You know what Mole would hate more than anything? Bad things happening to us. นั่นไง You've seen what's out there. We wouldn't stand a chance. โอเคเดี๋ยวพากลับมาเอง But it's our job to bring Mole back. Look at them. They're a proper adventurer. And if we got hurt, Mole would be really mad at us. Fine. But you gotta understand, Mole is family. Bring her back, please. โอเคหนูรอกันไปก่อน The Absolute's claws have dug deep. เข้าไปไม่ได้อะ Surely a great blow to the cult. Traitors among us. A child taken. And still I can only feel relief. If they had taken Isobel too, อ่ะจะเอาคืนยังไง You know me already. But you'll have the honor of making up for my blunder here. I trust that you will. ใช้งานตัวอีกละ Then speak. Some crusty ballad monger, I expect. They have me slaying gods or laying with them, depending on the bard. ได้ยินมาทั้งคู่ You'll have to sing that one for me when all of this is done. In any case, it was a lifetime ago by now. And for all our victories, we remain on the back foot. We fight, we die, and we just hope that when our time comes, there is someone else to take our place. เราคือ someone else That remains to be seen. Criterion number 1, make Ketherick bleed. Criterion 2, survive that thing in your skull. โอเคชัดเจนดีแต่ทุกคนยังมีชีวิตอยู่กันใช่ไหมเนี่ยโอเคแต่สำหรับคลิปในวันนี้เราต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราคงกลับแคมป์ไปพักผ่อนแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวละครนิดหน่อยเพื่อเตรียมไปลุยกันต่อค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตามรับชมมาจบคลิปด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ